Uda. Dek kami nan dari Ulu Banda. Iya. Iyo bana, mungkin gadang mukasuik nan kami datang. So, pado baladang ka Singgalang. Iyo. Iya. Sudah kito baladang ka Tandikek, mungkin di sinan pernah masuk apa. Kito gantang, kito panjang. Iya. Kalau kito kumpa, diambiak je satu nampak dulu. Jadi. Ah, kini nyo lai lah sapakaik sagalo nan di Ulu Banda bamamak kamanakan. Iya. Bana mangko-mangko kaciak, bapandang rendah, malayang pandang nan jauah. Iya. Batatukiak pandangan ka si Kapai ini. Iya. Artinyo bana, dek kami nan di Ulu Banda, punyo kamanakan, Iya. banamo si Putri, Suku Caniago. Iya. Anak dek ibu dengan bapak, kamanakan dek mamak. Kok adiak dek kakak, kok kakak dek adiak. Nampaklah dek kami pinang mudo nan sadang agek lakek di tandan, Iya. tumbuah di laman rumah Datuak Tumangguang, Iya. banamo si Il. Nan kami tarimo untuak kajunjuangan sanak kamanakan kami tadi, nan banamo si Putri. Aratinyo tantang tu, undiang basicapek urang mudo. Iya. Kami agiah kepel sapuminta. Tapiang guntuah pasia baragai. Dima tapiang guntuah, sinan pasia tu baragai. Iya. Indak buliah pintak batu sakian, ya. Sampai ka urang mudo. Dulu. Iyo. Jadi, tantang parundiangan tigo termen. Matilah hantu kubua, ilanglah hantu rimbo, anyuiklah jaleh pulo mawabak. Ka kini dek pangkak, dek dunsanak Ulu Banda tu. Yo. Ateh namo kakak baradiak, mamak jo kamanakan. Bak ibaraik kacang lah tumbuah tigo alai daun. Lah patuik pulo diagiah junjuangan, kan iyo baitu. Yo. Bacubo-cubolah balayang-layang pandang jauah, tutuikan pandang nan ampia, talayang pandang tapak ilia ko. Nampaklah si Il. Artinyo ka ditarimo jadi sumando untuak si Putri, yo. Kok kandak buliah pintak balaku ndak, yo. Ah, ini mudo-mudo tantang kandak urang mudo, namo kan gadang. Ah, iyo, baiyo kami basamo siko dulu, ah. Insyaallah, iyo, si capek. Ya. Ya.